Suahlannak a tumpi 37. Thukam kuang an tuah. Bezalel in thukam kuang cu lawithing thawn a tuah ih dawn 2 le hrek a sau, dawn 1 le hrek a kau ih dawn 1 le hrek a sang. A sunglam siseh, a lenglam siseh, sui hlir in a kulh ih a kilveng cu sui in a vel. Sui kual pali a tuah ih khatlam pahnih veve in a ke pali ah a bun. Lawithing in zawifung pali a tuah ih sui in a khut. Thukam kuang zawifung cu khatlam kap veve ih sui kual ahcun a hrolh. Thingkuang sin cu sui hlir in a tuah ih dawn 2 le hrek a sau ih dawn 1 le hrek a kau. A sin ih khatlam le khatlam zim veve ahcun cheru timi ramsa lem pahnih sui in a tuah ih zim khat ah pakhat veve a ret. A dangte in sin lo in a sin thawn an peh aw thluh. Cheru timi ramsa lem pawl cu a tlunah a thla an pharh ih kuangsin cu an thla in an phen. Hmaihoi awk in kuangsin cu an zoh veve. Hunmi sang hrangah cabuai a tuah. Bezalel in lawithing thawn cabuai a tuah ih dawn 2 a sau, dawn 1 a kau ih dawn 1 le hrek a sang. Sui hlir in a khut ih a kilveng cu sui in a kap. A tlangkap cu zung 4 kau in a tuah ih a kilveng cu sui thotho in a kap. Sui kual pali a tuah ih a ke kiang cabuai kil li ah a bun. Cuih sui kual pali cu cabuai zawifung a kaihtu an si hrangah cabuai tlangkap ri zawng ah a bun. Zawngfung pawl cu lawithing in a tuah ih sui in a khut. Cabuai par ih inmi thawinak hrangah pakan pawl, hai pawl, khuat le kheng pawl cu sui hlir in an tuah ṭheh. Meivangnak fung an tuah. Bezalel in meivangnak fung cu sui hlir in a tuah. A tawdam le a fung cu ṭha zet ih sermi sui in a tuah. A mawitertu pangpar, a mum le a parh pawl tla cu a fung thawn an peh aw thluh. A fung ihsin ṭhek paruk a suak ih kap khat ah ṭhek thum veve an um. A ṭek ih kip ah awlmun pangpar bangtuk in a mum le a parh thawn a mawitertu pangpar pathum cer an um. Meivangnak fung ah awlmun pangpar bangtuk in a mum le a parh thawn a mawitertu pangpar pali a um. A ṭhek kuat khat hnuai ah pangpar mum pakhat fingfing a um. Pangpar mum pawl le a ṭek pawl cu meivangnak fung thawn an peh aw ṭheh. Sermi sui pakhat in tuammi a si. Meivangnak fung pakhat parah meivangmi pasarih a tuah ih caicelh le darkheng pawl cu sui hlir in a tuah. Meivangnak fung le a thilri hmuahhmuah tuahnak ah sui pawng 100 a hmang. Rimthaw urnak biakṭheng. Lawithing thawn rimthaw urnak hrangah biakṭheng a don. A tung le a vang a can aw ih dawn 1 sau le kau a si. A sanglam cu dawn 2 a sang. A par ih a bunmi thingzum pawl cu biakṭheng thawn an peh aw thluh. A par siseh, a par ih thingzum bunmi pawl le a kap pali tla siseh, sui hlir in a khuh ṭheh ih a kilveng cu sui in a kap. Sui kual pahnih a tuah ih cuih biakṭheng putnak zawnfung pawl hrolhnak hrangah a tlangzim ih hnuai kip hnih ah a cuih sui kual pawl cu a bun. Zawnfung pawl cu lawithing in a tuah ih sui in a khuh ṭheh. Hriak le rimhmui a tuah. A thianghlimmi hriak culhnak hrangah siti le zihmui tuahtu pawl ih an tuah ṭheu vekin a hmui zetmi zihmui a tuah. Suahlannak a tumpi 37.